Hola mi gente hermosa, miren, ya luego van a estar las zuncuyas, miren, como pueden ver, está lleno este palo, miren, miren, está bien llenísimo, miren, ve, sí tiene un montón de zuncuyas, ya luego se van a madurar, miren, ve, cuántas zuncuyas hay, miren, cómo están, ve, esta zuncuya aquí es bien buena, bien dulcita, porque como está en cerro, no está cerca de la quebrada. Miren, ve cuántas hay, ve. Esta es la zuncuya.